Amin. Huriani debatana ni haholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hami saluhut parhaladu. Pasahato tabe ma tusudi hamu ruas ni huria. Selamat aped dihita saluhutna. Selamat Advent. Diari sadarion tamahita madok mauleate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria. Namangalehon partikia dihita marningot ari ait disadok portibion boho di hari sada Desember molo tapatu pa parningotanon asatung takasdo dihita maboto jorbut ni ait naro marhite penyebaran virus HIV. Ale Tuhan para sirohana sumurung saigohi hami marhite-hite hatondim jala patugu rohanami mangoloi pasuruhonmu asa borhat hami mambuan sondang nim pekirimon tongon di minggu Advenon ajari hami mangaluhon holong ni roha asarade hami marsiurupan songon dalan nami paimai mahon haroromi. Dapar minggota sadarion tabuama ditangyangta imana sida na manaon sahit HIV manang ait dohot halak na olo mangalehod dirina marhobas laho mangurupi na marsahiti marulupulup jala marlasi roha mahita sadarion marro Tuhani manopot jorona beta tasoba maibana maredehuria mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Pabuahamu matu borusion idama nungaro hatu aumi idama ihuton ibana do upasilehon-lehonna jala pamulusanna di jolona. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan natu mapalangit dohot tano hinoroni asini rohamdo ubain sahat hamitu taon huria na ibaruon leho matu huriam todim nabadiai doho hamaloon sianho asalam rarat jala gadda harajaomu di tonga-tongani hamion selehon mahiras ni rohatu naposom makatahon hatam asalam denggan huriam marhite siani pargugui mahami mangului ho di bagasan haporseaon na totong asa manahan hami saha rodi ujungna
marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udur mau. Marede huria mahita. Tangi homa patit ni debata di minggu sadarion ibanata surat di sada Tesalonika 5 mamukam ayat 51 ayat 6 ai saluhut na dohamu anak hati uron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian haholomun atong saya unang matarpodum hita songon akka na leban saya dungoma hita jala maroha na torang ido sahatna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Marede huria mahita. Refleksi perningotan di hari HIP manang AIDS saportibi ganuk Jepang hari sada Desember saya tapatu pada perningotan di hari HIP manang AIDS di sadok liak portibion ya perningotan di hari HIP AIDS saportibi di bagasan tahun 2024 imana ni sodangkon ni tema global nama dok Take the Respect, mengambil jalan hak ajasi manusia. Dohot tema nasional nama dok hak setara untuk semua. Bersama kita bisa. Tema on mangodolhon hinarikot ni pakobasion. Nama saya takas marhadomuan tu hak-hak ni ganup halak. Lumobi pangaradotion disarupa taringot tu hahipason. Naso pabiarhon manang pasiding halak nahona HIP manang AIDS on statement nama dok diskriminasi jala marhite tema on dihirim doganu parhobas di kesehatan kementerian lembaga dohot akka organisasi namar hadomuan tusi marsitutu laho mangalehon pangatusion panorangion huhut patupa akka ulaun pakubasion tuna mengatasi HIP manang AIDS di inganan Nabi. Ale Tuhan nami padao ma pangalaho stigmatisasi dohot diskriminasi sian hami alai sai pangolu maroha namasiha holongan dihami asa holongan
Mangihutun panatapan ni bangsota di tahun 2024 pola do adong mar 500 tulu 200 sada halak nahona HIV manang AIDS saat 7 Juni 2024 350 sada 370 halak ode HIV orang dengan HIV naung maboto adong HIV di pamatang nasida torop ni 217 822 halak ODP orang dengan HIV nama kilahosa jala tongon madalani pangobation ARV antiretroviral toropna sia pulusia 460 halak ADP HIV orang dengan HIV di bagasan pangobation marhite PL viral laun HIV jala torop ni sia pulusada 600.622 halak ODHIP orang dengan HIV natongon madalani pangobation ARV naniuji ni PL nunga tarida nang lam otik virusi di pamatang nasida. Ale Tuhan kami odo pangurupi nasumurung di kami. HKBP AIDS Ministry ima organ pakobasion laho mangkotapi dohok mengatasi HIV AIDS na mengurupi ODP HIV orang dengan HIV naung makobasi pola lebih 2 dekade niuluhan ni Departemen Diakonia HKBP ganep tahun saya mertabado jupang nasida nahona sahit HIV AIDS torop ni halak na dohok dihobasi jala diradoti nasida di tahun 2007 saat rodi 10 November 2024 1.206 halak songonon ma parsagina na parjolo HIV 373 halak AIDS 873 halak bawa 810 halak boru 310 halak umur 0-1 17 tahun 54 halak 10-1 30 tahun 412 halak 31 1 40 tahun 520 halak dikijang ni 40 tahun 212 halak parhona ni sahid ala heteroseksual homoseksual 1014 halak jarum narkoba 132 halak transfusi darah sada halak sian ina tudak danak 57 halak jarum tato 2 halak hona jarum suntik di tiki karejo 2 halak doho naso tarboto 2 halak nama ngulu 672 namoding 534 halak Ale debata nami saidongani jala pargogoi mahuriam HKBP parsi dohot paujukon rarati HIV AIDS parhite patopis di HKBP AIDS Ministry. Di parningotan diari HIV AIDS saporti binar pinatupan ni sadok lia portibion ganup ari sada Desember dihirim do anggia sudah hita parsidohot laho manggotapi harararat ni HIV AIDS mamuka sian dirita sadiri keluargata huria nang masyarakat petahe anggiat maganup ruas ni huria bolas gabe haroro ni parbinotoan dohok berita nasitong taringat tu HIV manang AIDS akup nii tauka marohatta anggia rade majakon akadongata nahona HIV AIDS di bagasan parsaurata siganup ari jala parsidohok mahita paholakon stigma dohok diskriminasi sian nasida aidongata jolma do nasida totong mamarsirupan hita laho pahisaton pakobasion manggotapi dohok mengatasi HIV AIDS. Tagihon kami mailu nasida ay agar kami hidongan. Marsinodang mapakirimota mabayan hita gabi sibuan hati uron tasaburhum mapakirimon itu ganup nasida akan marsitaonan alani HIV AIDS napola mabahin nasida di pasiding torop halak marede huria mahita.
Apen namar lapanta doi tiki panamunomun tahalas maharoro ni Mesias tutonga-tongani portibion nagok hasusaan lumobi tunasida akan ahona HIV AIDS di bagasan panamunomonon gok pakirimon mahita rap dohot akan amarsitaononi songot tuhata Yesus namarsitaonon lahu mangalehon nguluna tuhita. Amin. Mare dehuria mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita ali debata nami namarhasi roha jalan nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hamero tujulum huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa alani ido umbai nahu paserep hami diri nami sadarion di julum jalahu parhato pot hami tung najojo dohami manibil sian aka dalam munabadia songo biru-biru nalilu saya unang pabali hami sian julum alani dosa nami aidang di alamon roham hamatian ni aka pardosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama salihut hagiduhon nami do pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion doho hawugon nito di parbadia
asa tarapul situ tu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapon di gewarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringa tu hasisan ni dosa para si roha jala pardegan bahasa do Jahoba labat tarimas jala para si roha godang dang dibae tu hita hobar tu akka dosata jala dang dibalos tu hita hobar tu akka hajahatota songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana hasangapun madi debatana di gijang. Amin. Hudul bangun mare dehuria mahita. Tangihon mahata ni debata turpup epistel di minggu apen na parjoloon tarsurat di Psalmen 25 mamuka mayak sada su 1 ayat 5 hodo ale Jahoba dihalungut rohaku dang tahe tagamon tarsurak sudi akan nama kaposiho saya maila dosugut akka pangose suada alana Ale Jahoba saya kabotohon matu au akka dalanmu jala ajarhon tu au akka bogas saya tugu-tugu maau tu bagasan hasitonganmu jala ajari yau ai hodo debata di hatuaku hodo nahu haposi ganup ari ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalana upeotsa. Amin. Merede huria mahita. Thank you.
tidak maha porsiao tai songon nahina tidak ni dongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siat todi parbadia adorang so habubuhan ido tuhata natu maun nabernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natua tubanua toru dung ditano namula mangulu diari patoluhon namanai tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah amanai pargugo naso hatu dosani disima ibana pemamula su tanoon manguhumi halak na mangulu doh namate au porsea ditodi parbadia jana adong sada huria nabadia huria hatapan ni halak Kristen akan nabadia doh dihatesan di dosa doh dihatai namadok mulak mangulu dosugut daging ni halak naung mate doh dianguluan na sorasuda amin. Tabigima korsian penguan inahana.
tabege matiting namasa di minggu tasadarion. Salam. Titing namasa dohot si pamasaun di Huriata Minggu sada Desember 2024. Pakobasion Goar Minggu dohot topik Minggu. Goar Minggu sadarion Minggu Advent pertama. Dohot topik Minggu dungo jala manotong martangiang. Sada titik 2 barita na sorang. Na perjulu na di hari Kamis tanggal 10 November 2024 di basa-basahon tuata do sada dadak bawa di keluarga Faisal Asrul Pasaribu Inata Rosiha Perawati Nababan Sianwik Makassar sada ipasdo dakdanaki suang songoni natorasna. Napa duahon na di hari Jumat tanggal 22 November 2024 di basa-basa tuata do sada dakdanak bawa di keluarga Dr. Nopen Jevanya Sitorus Inata Depi Sinta Natalia Boru Tambunan Sianwik Parserahan ipasdo dakdanaki suang songoni natorasna. Napa tuluhon na di hari Sabtu tanggal 23 November 2024 di basa-basa tuata do sada dakdanak bawa di keluarga Boy Ramos Yosua Silalahi Inata Rebecca Andrini Boru Sianturi Sianwik Kramat Jati ipasdo dakdanaki suang songoni natorasna. Sada titik tolu Pandidion Nabadia di hari Minggu sadarion tanggal 1 Desember 2024 di permingguan pukul sada titik tolu Pandidion Nabadia di hari Minggu sadarion 1 Desember 2024 di permingguan pukul 10 keluarga Doni Riki Marpaung Inang Margaret dari Wik Makassar sada dot keluarga Julianto Sitinjak Inang Kristina Natalia Boru Manik Sianwik Makassar sada. Sada titik opat titing naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Hari Nathanael Mauntana Lumban Gaul STMT anak niamata Insinyur J Lumbang Gaul Inang Insinyur H Boru Sitohang Ruasni HKBP Kramat Jati Sianwik Makassar sada dohot Orwana Valeri Deva Boru Simangunsong ST MSC Boruni Amata Situa Insinyur SP Simangunsong Inatai AR Boru Sianturi SE Ruasni HKBP Jaka Sampurna Resort Jaka Sampurna Pamas-masuon di Patupa hari Sabtu 7 Desember 2024 masuk pukul walwib di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati di pasu-pasu tuata debatama sakap Parsarepion Nasida Dewan Diakoni 2 sada Barita Namonding na di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 Nunga Jumolo Marujungolu Amata Anton Ersiahan umur 26 tahun 5 bulan Nahina baluhon ni Inata Rosdiana Boru Hutagaol Sian Wik Duku Tatangyakon ma keluarga natinanggahon na
asa tarapul rohana sida. Berita nama ragam, petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Tu hari Minggu 8 Desember 2024 napa tu pahon dot napa radion bunga altar dot payasan gereja Ima Sian Wik Makassar 2. 2.2 Ibadah Natal Distrik tahun 2024. Preses HKBP Distrik Walu Jakarta manggokon seksi perempuan Huria lau mensukseskan dohot mengurupi pelaksanaan ibadah Natal Distrik tahun 2024 Ima nanaing di Patupa hari tanggal Selasa 10 Desember 2024 pukul 8 WIB sampai selesai. Registrasi pukul 8 sahatu pukul sia 30 inganan sopo bulun sopo marpikir HKBP. Narhubung Sandra Sidabutar HP 08179904 184. Silvia Sirait 08118412 970. Dohot Reni Borusiagian 08128172 254. 2.3 Sinode Godang. Hombartu surat Epurus nomor 1069 L08 8 Romawi 2024. Ombartu pelaksanaan Sinode Godang Pamiliton Epurus Sekjen Kepala Departemen Konina Kepala Departemen Marturiak Kepala Departemen Diakonia Dohot Topudo Preses nanaing di Patupa tanggal 2 1 tanggal 8 Desember 2024 sian unduk niroha tatangnya konma asamardalan dohot denggan ulaun Sinode Godangi jalarapma tatangnya kon pendeta Resota Pendeta Dr. Anna Ciapera Pangaribuan nadohot mencalonkan nagabi Kepala Departemen Marturia HKBP Jala Tulus Sakap Nasidai marsangak ma debata marhite ulaun Sinode Godang HKBP songonima saat nititing di mingguta sadarion akan asal jadi jahon dititingon boy mata jaha di WA grup Wiktabe manang website HKBP Keramat Jati. Salam Horas Madita. Marede Huria Mahita Laos Disoma Tapasaha Peleata. So
dameni debata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta berita nauli nagabi jamita di minggu tasadarion di minggu apen na perjulu imana tersurat di Lukas 21 mamuka sian ayat 25 saha rudi ayat 36 songonoma tersurat disih takasma tapi hut-hut dungi masa ma'akatada di mataniari di bulan doho dia kabit takpe jala hapuso hamma akabangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti dohot galubang na tarhatos majolmai di bahen hatahuton na doho penagamun ni rohana dinanaing masa tulia portibion ay humuttal ma'ak kahagugun ni parlangitan dungi idaon nasida ma'anak ni jolmai rom marhitehon obun matat huaso dohot hasangapu gudang alai mulu mamukka masa akai dirgak mahamu pasidak hamuma ulumuna ainunga jonok haluaumuna jala dihatahum matunasida upama sada berek kamu mahawarai dohot akka haunasing ia dung martunasi di idahamu tadaumuna dosiani naung jonok partaunan las suak songoni ia dung masa akai di dahamu boto hamuma naung donok harajaon ni dewata situtudo hatakot tuhamu nasotupa salpu nasa bangson sujolo songgop saluhut nai salpu pesugut langit dohot tanoon anggo hataki nasotupa salpu alai jaga hamu ma dirimuna unak sorat hamuna binahen ni perminumon doho permabuhon doho panarihon dihanguluanon gabi topu di tahopi ari hamu songon tali rabbang ai hato mai songgot tu atas ni sudi namaringanan di atas tanoon alai dungo mahamu toktong mardongat tangiang asa mergugu hamu pasiding saluhut nananaeng masai laho jongjong dijulu ni anak ni colmai ido yang go sahatna selamat apemma dita salukna nunga di luas debata hita sahatu apen na perjulon jala di tau perhuriaon di warima ape perjulon tau baru perhuriaon alani selamat tau baru marita salukna uriana hina holongan ni tuhata di minggu apen na perjulon ikotakasdo las rohata dinabongot tujoro ni debata alatakas marhite hata ni debata dipabua do tuhita sihirimota jala diajari do hita marhite jamitaon bohado hita mengerade roha dohoti kita taringot tu haroroni Yesus napa dua halihon
Didok Yesus madok lao salpu sudi nasana adong di hasiangano. Alai dipasti hodo pebua anggo hatan di debata nasotupa mago. Manang alai anggo hatan di debata hoddo rudi saliling nililingna. Nuaing buhado hita memahami apenon imatiki panomunomuon. Mulu didok de tainakingan sayhutagam do tuhaku. Ima managam do apen manomunomu iwana naing roi. Ala memang iko salpu do saluhutna nasa na adong di hasianganon. Diajari Yesus masudia kana porsea pabua adong do tada di mataniari tada di bulan doho akabitang jalan marhitei diarahom masudia kana porsea molodung teridei takasma mengeradi diri. Mulu dijami tau didok mulu martunasi hau arado hau nasi ima terdana naung jonok nama taulas laos didok Yesus jala mulu didahamu akatadai babua nanaik songgok mah harajahon ni debata. Songo kala na porsea hita dia do nanaik si paradiota menagam haroronai. Memang anggo dihita halak na porsea taringot tua penon ima menagam harorona rotu pertibion laho menuhu sita jolma alai laos disido nang udut panagamota di harorona padua halihon. Nalaho manguhumi jolmana mangulu dohot namate. Jala adong ma didok pos niroha diakanahot maka porsei Yesus Kristus. Pabua mulu masai dirgakma ulumu. Unang betuduk alai dirgakma ala nunga jonok ari hadua umu. Molo digobarho nakik sudi mebiar na di portibion di haroro di Yesus Kristus ala yang guhita nama kaposi Yesus Kristus ikon marulupulu marlas nirohanin mulu didok dirgak uluta babua las nirohama sitagamota molo akasudina di portibion mebiar nang akapulo nang akalaut haroronai mabuan haleleksena ala yang gudihita nahot marhaporsiaon haluaon ni toditama taruli mahita nang dibaga-baga ni Jesusi ai gabi partoha mahita dihangguluan nama noktong rudi saliling-liling holani tutu tabereng magudang niaka na porsea di partikiano. Mabiar do ibana tu hangguluan na saliling-liling nai. At sugari disukuk kita ra wa ngauluho tu hangguluan na saliling-liling nai. Torbudang ko si daliat dang ko pe. Dang ready do biao. Ai anak kon na soddo pe umur na soddo pe macegudang do pe tanggungan. Sianita bereng adulu marga do sude na di portibiod do pe dihita sian hangguluan na manoktong rudi saliling-liling nai. Nuaing bohado hita gabi asa marga dihita baga-baga ni dewata di panagamota di apen na perjuloon. Jala bohado hita managami bana na naing roi. Mulu gudang halak di panagamun nai
lalap lalapi portibion jalan bulu digobarhon nakingan di jamitai dipasti hodo asa unang mebuk kita permebuhon mulu hita ramangatusi mulu na mebuk tang normal bi idonan yang dohonon jala diarahon do hita di namanagam haroronai unang mebuk roham didok pasiding ma permebuhoni ai halak na mebuk dang tiur berohana doho pikiran alai lalak maibana di parlalapan lalak maibana menikmati aha na pala na hinalomohon ni rohana permabuhonido na mangaliliani rohani akana porseai asa unak sahat hot ibana di pakirimon nai alani jamitan harga do di minggu apenon di hita asa dinamanagam hita betul-betul tahaposi tahaporseai pebua arta na margaido jabarta songon si huton ibana hita na salilingon di perdalanan ni nguluta nuaing bolo hita akka natoras buhado bahenota mananopot waka pinopar yana kota asahot bakirimon nasida di baga-baga ni debata alani agugon di portibio gudang donuang ke generasi muda na dilalapi portibion gabidang adong be hot bakirimon na disihirimon na di perdalanan ni nguduna jala dang apala arga diakka generasi muda nuaeng taringot tu namar tangiang. HP ido nakingat jalan keluar na pidabuan ni Yesus asabu hita mampu mengadupi sudi namasa dari portibion nanga kahasosahan dari portibion Yesus sendiri madok dungo mahamu jala martangiang. Sada kepastian doinan leon di Yesus tu sudi akan aporsea molo manguli bana di bagasat tangiang margugu maibana mengadupi sudi namasa di tonga-tonga ni perdalanan ningguluna jaladang lalak bei di portibion songon namabuk dang lalak bei bana laho pasari-sari artana di portibion boido honota hira sudi do jolma laho manibun artana gabidang lao rohana menegam Tuhani alai na pasti Yesus madok eho nalwahon itorinda Yesus do bornginon tungguom mahosam tu dia maarta na pinapungupungumi salilingon buhadoi nuaing bui toktongi ngotota diapen na perjoloon babua anggo artana marga dihita ima dina managam haroronai asa melua hita ala halua tado haroronai natatagam saliling naon jadi asa umura tatu sirupani mamemehon naktuaka sudut noposo hinargani tangiang nanidok ni Yesus dison ala marhite tangiang ido ajalu gugus ya dewata gabi mergugu hita dingguluan adong masahalak ina na mebelu kirado iba na mebelu jala me dope anak ngon sede bawa sede buru alai anggona utama di memehon ibana tu yana konon ikon taringot tu namar tangiang tangiang do dalat tamangido paso-paso ni debatanin tangiang do mangaliw gugu di hita jala mulo umak mo gira tinggal hom bapam na jului uban na buhi hita satu nuaeng ala na tiap hari ganup tiki doau martangiak tutuhani asalideho dia gugu jala mergugu au sahat tu nuaeng min ala tiap hari do di memehoni na tau tu anak naon
bagabe jol mana burjung mana sida dia tidak kudina humaliang jalana sohyanin na borhat na sida sejabu mar kaluar sejabu sujulo martangiang jala gabi na serek marroha yana anaduo jala na luar biasa alani parsi hohotonna di Tuhanna nau marga nau mulido di pasaha debata maol do halak masuk tu ui HP yang go buru nau bui masuk tu ui maol do halak masuk tu ITB ala yang go anak ngaon masuk tu ITB jalan na luar biasa dope hola sai la sida kuliah itor ju gabi perkeriju di sadabang doh di sada keriju nama cadingkan jalai itor di memehoni tai dang jadi hagi jakonomu ala ni pasu-pasu ni Tuhani dui ala dakya hita masohot mangido asini rohani Tuhani nuaing bohadong hita na hadir nuaing di apen na perjulon laho mamemehon hinarga ni nanidok ni Yesus di bagasan apen na perjuloon ala nunga di pabua Yesus akasi adupatei hagugun ni parlangiton ninna ikon mabain gugu nabi nasotolap anggosian hadirion ni jolmai mulu didok naking tarhatos tarhalomong dohot mabiar situtu diari ni Tuhani alayang guhalak ninna na mangulu di bagasat tangiang tahad doibana jongjong diadupan ni anak ni jolmai ima Yesus si palua hitai ai didok Roma ibana di bagasan obun matat hasang apu gudang jaladang adong namanahan maradup pun ibana songud dia pe hagugun di Portibio alani diajari masudia kana porsea asa mangulu di bagasan partangyangan martangiak toktong jala tahaposido dua adalah jantung iman orang percaya tangiangido hosa hanguluan diaka naporsea buhado marhite jami taon na sujadi tolak kita martangiak tu debata airak taboto manang na ari rebu haroroni Tuhani ai dipasti hodo anggo akhir zamanon dangadong maboto manangise molo dicoba-coba jolma pe madok tahun nasaon dangadong ai Yesus sendiri madok nak suru-suruan nang anak ni jolmai penin oh gudang gue bingung berarti dang debata Yesusi masa dang iboto akhir zaman ini nah ni dok di Yesus nang anak ni jolmai ala taboto Yesus 100% jolma Yesus 100% debata jala holan ibana do na 100% jolma 100% debata sia mulai ojak Portibion sahat tu hari harorona padua halihoni jala ahana ni do ni Yesus ikut do terjadi jangan dong maboto obasna manang na tau piga mulu dicoba-coba jolma pe semulai tahun 1800 madok Aryo bulanod do harorona dangadong terjadi sahat tunuai di tikipar pudiope ngadong barani tong madok nga roto di tuau madok pabuat tanggal nasau bulan nasau ma hari haroroni manang akhir zaman ini alai Yesus sendiri madok dangadong mabotoi subeli debata ama nama nuruibana rotu tonga-tonga di Portibion laho peluahon akana porsea alani dihamuna hurian itu hatta dina managam hita di haroron itu hatta padua halihon didok mangulu mahita di bagasat tangiang marsaur do debata asa bui hita ho jongjong nang diharoroni anak ni jolmai manang aroroni Yesus Kristus padua halihon di minggu tasadarion
di buat ruas ni huriat tado yang nak kondasida tu perdidion dabadia. Buhado hamunatoras marhite minggu apenon bui mamemeho tuaka yang nak komuna na binua muna tuara jaun di debata sedarion. Adok tu luan do jajimuna tu debata do dia dupan di sudi ruas ni huria nadong di son. Jala ingotong muna may toktong laho padimudimun pagudang-gudakon yanakon na pinalumehon ni debata tuhamu. Molo di suku kamu no di pangido rohamu naing didio na nakon munao tu na hinaborsyane rohamu itor sudido hamu no madok di pangido rohanam. Alanunga di boto hamu molo dang rapamu do na pinalumehon ni debata gabi pemilik kehidupan yang kekal daksonang rohamu. Ala taboto sudia kahalak Kristen materai na nilehon ni Jesus tuaka partohap dihanguluan na manok tong do isaliling dai ima pedidion dabadiai. Marhite na tardidi do sada halak tu bagasan goar ni debata ama anak to di berbadia gabe partohap ibana dihanguluan na manok tong nang diharajaon di debata. Ima materai sia Jesus. Ala Jesus sendiri do mangutus gereja nama dok laho mahamutulia portibion. Didi hamuma jala didok ajari hamuma nasida. Tugu hamuma nasida marhite hatani debata. Asa partohap dihanguluan nama noktong ro disaling liling. Alani dia kanatoras nama buan yanakon tupadidion nabadiai marhite sadariomma di minggu apenda berjulon tabok nibana mama terai se Jesus Kristus babua nunga partohap ibana di harajaon di debata. Alaya dong matulu tanggung jawabmu dinanidokna babua ikur radihamu bersuru tubar guruan di halak Kristen mengajari hatani debata. Namar lapatan hola buina sida merdalan iko baru mutu bagas joron asa diboto mamuji debata dohot babigi hatani debata. Jala muludung lemagurang SMA iko suruh muna tu perguruan di Kristen asa sudena binigina dorang di sekolah minggui persiajaran nama disi sudia katoko-toko na di Alkitabi dohot sejarah ya ke gereja dohot aka natar surat di Bibeli atong di pergugu itu hatta mahamu kanatoras nama buan yang aku tu padidion dabadiai asa tartugu-tugu hamuna sida tudalan lomoni rohani debata atong di minggu apenon radi mahita managam harorona jala toktong mahita mangulu di bagasan lomoni rohani Tuhani amen martang yang mahita. Tuhan debata manami na marhabangsa di benua gijang rodohai madok mauliate tu adupa munasun badiai apala di minggu apen na perjuloon di nahu pakilalahok kami balgani pasu-pasum na pinasahak mutunggulu nami nunga di luas ho kami sahat tu tau baru perhuriaun sedarion satahun na bulun nunga didongani di pasu-pasu ho ngulu nami jala di bagas seperminggu nami sedarion mangidu hami dia sini roham asa manok toko mengalinggumi mamasu-masu ngulu nami jala radi tagam hami managam harorom di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan hutangku kami dosa luhut na ruas ni huriam di hakabipi keramat jation asa manok toko madongani mamasu-masu ngulu na sida saluhutna buwidakana di bagasa parsahi tordope toktong dohami marublah hulak mangido asini roham asa lehonomu hahi pasoni tu akaruas ni huriam na dibagasa parsahiton na dibagas na sida pemulihan lau songoni nang di rumah sakit ima amanami JP Sitorus sian wei rabuta 2 di rumah sakit umum daerah Pasar Rebo Kristian Badia Parhusip sian wei tengah di rumah sakit Hermina Felix butar-butar siak Ramat Jati di rumah sakit Budiasi. Dohot na sohagwarak kami diak karuas di huriam na dibagasa persahiton na tongon nuaing di rumah sakit. Ali Tuhan sudi kami mangidu tu adupa munasun badiai
Sailehumma dinasida hahi pason tujuluanon. Pasu-pasu aka dokter para medis na manangani nasida. Ima dalammu mangaleon hamalumon tu akka ruas ni huriam. Songoni Tuhan akka ruas ni huriam na marukil marsitaonon ala parsirangan perdagingoni. Sehoma Tuhan mangaleon apul-apul na sumurung tu nasida. Asatarapul nasida marhiti apul-apul na sumurung nasiakko. Lumuwi Tuhan apala di minggu apenda perjulon. Utang ako kami do ulon na balga di huriam hakabipi na buluni. Na di patupa nuaing sinudi gudang hakabipi. Siat marsugot tanggal 2 sahatu tanggal 2. Sehoma Tuhan mamasu-masu sinudi gudangi. Merdala di bagasad dame dohot las nirohan ng hasonangan. Jala di bagasan sinudi gudangi. Di patupa do pamilito tuak kauluan tu periode na nangron sian akan aposom naradi mamilihod dirina gabi ula-ulam. Lunggubi matuhani na nami uluan ni huriam hakabipe kramat jation padita resort nami. Nanang mamilihor roha do tikina gabi ula-ulam di huria hakabipe na buluni na gabi kepala departemen marturia tujuluanon. Ola koro Tuhan na tukpa tulus soni saya patulus ma Bartolomo ni roham. Saya ukap rohani persino di mangalehon suarana asa marhiti cupang ni nanami Bartolomo ni roham. Tuhan gudang dope na naik pangidon nami tuho. Alai persea dohami jumulo ho maboto hanarikot dingulu nami. Saya patupa mai Tuhan Bartolomo ni roham. Satu kenari di na naik siduk permingguan namion. Dina mulak sude ruas ni huriam siap bagas coromon. Ho mana pataruna sida di bagas alas ni roha do damina sakko. Sahatu tongan di bagas na sida bi pajupang do keluarga. Mabuan siluan harga sian hatam na sun badiai. Jala se satu anak kadu sa pangalauson nami. Asa tamahami tujuluanon nagabi hasahatan ni pasu-pasum. Atong tangihom mahami Tuhan. Holad di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Urian itu hatta tajakum mahatan di debata. Marhiti nama redde hita uhud pasahaton piliatta. Redde mahita. Bengit maho di baru kilomni ay Jesus domami maho rahis pedalani di tilakamani narudu raja.
mahita tu acara padidion nabadia marede hita. Martangiang mahita alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan dakdanahon saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluan sugut marhide-hide Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadongan na mabuat danak si didionon. Tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion ninna madoa kasisianna. Uday hamuma saluhu bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak dohot todi porbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhut na hutonahoni Tuhamu. Jalaingok ma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea do nididi tapotan hanguduan. Alai na soporsea konauhum sugut. Tangyo kamu madohot hata ni dewata na tarsurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima na mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Loas hamuma akka danakiro tuau. Unang orai hamuna sida. Ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Na tutudo na hudokot Tuhamu manangise pe anggo sosongo dana kibana majalo harajaon ni dewata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danaki dia peho matangan na tunasida ma masu nasida. Amen. Nuai katidoko kamu majolo hata hapor syautai. Au persea di torde porbadia do dihanguluan na sorasuda. Amin. Atong alusi hamuma hata na husukut tonon na berjulu
di pangidohamu nuaeng di dion dak danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna halusna di pangido rohanami. Nabaduahon beha naulu dohamu mamudaya anak pemunaon asa diboto jala dihuton dasida hatani dewata. Nabatuluhon naulu dohamu marsuruna sida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruasna mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Roma sada-sada keluarga 70. Ale Rex Dioperi Koprei Sitijak Udidi maho tubagasan guarni debata ama do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho dihabobong tubagasan harajaon di debata rodi saliling nililingna. Amin. Pertama dulu deh, anak pertama dulu. Ya, sini ya. Ali Joseph Ephraim Sion Marpau. Udidi mau tubagasan guarni debata ama. Do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobong mon tubagasan harajaon ni debata rudi saliling nililingna. Amin. Ale Joyce Ripka Teresia Marpaung udidi maho tubagasan guarni debata ama do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobong mon tubagasan harajaon ni dewata rodi saliling nililingna. Amin. Ya jongjong ma natoras nama buan ya anak tu pendidion nabadia. Martangiang mahita.
Ali Tuhan Debata amanami marhide-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami danahot tuho. Jala di jakoko dona sida gabi anak komu marhide-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hamuluan nasaliling nililingna. Asi maroham doho di natoras ni danahon. Saya pergugui jala ajari manasida manugunogu danahot tuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaum. Amin. Maredehita. Naos jok-jok mahida salihnya. Ali Tuhan Debata para siroha na sumurung namadok mauliate dohami tuho ala di babotohoko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalaosal pusogot langit dohot tano alai nahot do anggo hatam rudi saliling nililingna. Saya si maroham dihami, pahok marohanami marhapor seaud dihatam marhide-hite tod di porbadia. Maranatha saya romaho ale Tuhan. Taida jala tapakilalahod do gudang niak kasahit namasa nuaeng di portibion. Sada sahit namacay posi ima AIDS naro marhite-hite virus HIV. Alani ulaot tado patuguhon rohani akadongata na marsahit HIV AIDS asa marsigorgor pakirimod dinasida na mangulu di bagasan holong ni rohani dewata. Pasu-pasu masaluhut rumah tangga rehon dihami roha holong nangosongon dipabakit maaka na manguluhon tinggaraon. Dohot sude donganami asarade mangalehon roha manarihon dohot mangulupi aka alak na masakit alani virus HIV. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni roha hami pai mahoko marhide-hite naolo hami mangulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Tatangyakom mapiliata martangiang mahita. Ali Debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileon-leon na denggan dohok na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi guap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon padibulo na rajaom di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maruhanami marhite ide todim asalam utadahami godang ni sileo-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Dewata amanami rudi saliling nililingna.
Mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami dibaga setau perhuriaun nauk salpui. Asini rohamdo na pasato kami tu baga setahun na baru, mangalehon berita na uli tu hami, asa mardame jalan marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan yakan na porsea, akan na burju mangului hatam. Dipargugoy hodo akan na porsea doho na posom, akan na mamaritahon habal gaummu di tonga-tonga ni huriam. Tung na suha bilang kami do sude dengan nibasam na sataoni. Siap minggu tu minggu, siap bulan tu bulan, saha rodi sadarion. Ibaheni upuji hami magwarmu, jala hupasangap hami maho. Saya gonggomi jala pasu-pasu ma nang huriam. Tabay maganupari torop niakan aporsea namar holong ni roha diho. Saya pararak maharajaummu di sadok portibion. Saya ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mangabati harararak ni harajaummu. Saya unang luas huriami disusai, digaori, manang dileai. Ramoti maakan na pinilikmu, pai masahat tu hanguluan. Saya ramoti masude na posom na mamaritaho barita nauli. Saya jo maakan na sotumadaho, doho parugamo na asing, asa doho na sida pasangapon guarmu. Saya ramoti jala perbadiai mahuriam, saha rodi haroro ni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Aliyama nami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajaum, saya sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami tu gio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Hurian itu hatta sudi hami perdita na adong di huriatta hakami pikramak jation do sudi parhaladu ni huriatta nang namarhubas di permingguan arianon upasahat hami matuhita saluhudna selamat apem madihita horas